Agent 540! Napalabas, nagtultuloy ti panagimbestigar the Agent 540 iti kaso ti asawa ni Diana Alcones. Nalaos ti sakit tinakam ni Mady nga anak da. Ket imbagbaga na arumbang amatay met tinang patay iti amana. Naitabon ti bangkay. Ket kalpasan dayta. Inasikaso meten ni Diana ti negosyo da. Napukaw meten ti gaganay-gayan ni Mady ket dinan kayat ti agadal. Tilatan katugangan ni Diana ti mga asikaso iti kaso. Idinto tamakumikom ni Diana iti negosyo. Adamot latan ni Orly ang mga awag ni Diana. Nupay di una ikaskaso da ito iti babae. Iti may sangal daw. Timteng ni Agent 540 iti opisina ni Diana. Ket imbagana nga dan resulta ti panagim-imbestigar da. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Imayat, gapo iti rimwar iti investigasyon. Adda ka din suspect. Asino ti criminal, sir? Rumrumwar nga adda pa kay naigan ti gayem yung agnagan iti Orly iti investigasyon. Ni Orly? Wen, madam. Sir, imposible. Mrs. Alcones. Nabayag adi kam nagkikita. Balik ka sang sampot na lang. Sa dino tamo managkapuan na? Ti amokat nagabrod. Wen, napan iti sabani apagilyan. Nabayag ijay. Kasta ka ditim baganagan ka? Iso ti may sa mapalpaliiw ita. Sir. Lupay kasta, saan pa'y matanapanagnagan? Iso nga rod nga addam ako na wenno balikas a suspect. Ado a proseso ti maiwayat. Sakbay ama ko na a kriminal ti suspect. Ala, makamukain siya. No mapanagnakan nga iso ti kriminal. Di iso. Kasapulan ni ti kooperasyon nyo, Mrs. Anya pipilang. Anya ako operasyon ti kasapulan nyo. Dungag ka tay bagag. Ibagag ti maaramid. Thank you, Diana. Ma'am Diana. Siya tinawat a driver ti delivery truck yo. Kasta? I-blow out kan to, ha? Anya? Sorry. Si kagayam ti boss ko. Iso rumbang lati na respeto apan nakitsarita kan ka. Kaya't ko ang trabaho lang ang ti panunutan, Orly. Sure. Sure, Diana. Madam, kuna ko ma. Sige. Ado pa'y ti aramidan. Ininot ang makitkitak ti pagbalbaliwan ti garaw ni Orly. Ngambay bay aklang. Tinapatan. Makatulungak iti pamilya na. Nasingan unay kan ka dachay nga Orly manang Diana. Wan nga ron. Ngambay ang lang. Talaga asigod anadagkat kanya. Sa bagay, saan adakas? Ayat ikayat mo asawan? Awan? Please, Fina. Di mo kumaikan iti sabali akay papananti kinasingad may titong gamisa. Sorry. Okay, kaslaawanan ti imbagak. Maawatan ka matkati? Ado nga minmat tinabalo akas kanya ang nagsapol adagos iti kasukat tinapukaw nga asawa da. Yam na siya? Dim tumapasamak ti kasta. Mamatiakan ka manang Diana. Amo kahusto ti amin nga aramidam. Agyamanak no kasta, Fina. Napanggaya man kitra. Nag-deliveran? Wan, ma'am. Kunak no adada pala dito'y garahe. Adda ko maibilin ko kini Orly. Di, awa kami ti cellphone na, ma'am. Wan. Anya da ito yan. Apay ajak matin malagip ang mabalin ko matgay mga awagan iti cellphone na. Uy, maab-absent-minded kan samatan, Ma'am Diana. Saan mat? Okay. Umuna akong dito opisina, ha? Sige, ma'am. Ay,
nga di atalagan ti madmadlaw ko kani Manang Dayana. Kastang ti diday barbaro at driver ti delivery truck. Angam, makamudan? Makaamon ni Manang Dayana iti dayta. Agyamanak, Madam Diana. Kunak mo din na kaya't akadwa mga ni kita ito restaurant. Saan akong anagawid alangal daw? Kan adang amin kayat ko nga ibagakan ka, Orly. Anya data? Adda kayat ko adamagan kunak ko. Sige. Anya data? Ako ya kastoy ti kinasingid mo ang makisarsarita kanya. Prangkalan kan. Di mat adan pamilya. Adan? Jakaya yatan. Anya? Kan di mat imbagam kanya anagabrot ka? Kat kasangsangpot mo, hindi na amuam anak kamasayag di Mr. Alconis niya asawa. Uwan, man. Okay. Di ka mamati kasangsangpot ko? Manipod abroad? Jak ibagbaga asa anak ang mamati. Mas naawak lang. Kasangsangpot mo manipod abroad. Ngam, apay asaan ati pamilyam ti pangibusam iti oras mo. Personal summit daytan. Oh, I'm sorry. Ngam, kaya't ko amamuan no apay. Imbaga kon, saan ko nga ayatin kasawa? Nadaan kami ti may isang anak, gapota pinikot na. Kasta gayam? Patyan na ko man. Napilitan at lanang ikasari ti asawa, gapota pinikot na. Sikat ti talaga nga ayatin. Nagsakit tinakam ko. Itikil lahat, anak asawa kayo ti sa bali. Imbarbarta ka. Nagbali na kadakas. Nagbaliw ako. Hoyli. Katitatawanan dahil asawam. Anangagaw kan ka manipod kanyak. Nawayakan nga subli kanyak, Diana. I love you. Saan? Ibatang tiimak. Please. Isublim ti sigod apa nagayat mo kanyak, Diana. Ha? Ni Manang Dayana ti nakatugaw iti abay ti driver ti delivery truck. Simurot ka ti ang nag-deliver? Ala, trabaho na ka di ti sumursurot iti delivery truck. Maikatuday tuwi na pan nakakitakan ko na naglugan dita. Ay, diya kaya ta makita nak. Amangan no ibaga na payapalpaliiwag. Isasumre ka kon iti opisina. Mati di matmatlaw ko. Talaga mati. Police station, may I help you? Hello? Naimbang nga oras wa ako. Mabalin na kasaritak ni Agent 540? This is Agent 540, ma'am. Ay, agyaman nag-Agent 540. Napapit namin ti ibagak, sir. Amagan no confidential leta. Mabalin ka nga wisin iti may sa lugar, mabalin ta tagsarita. Ngawan ti sa bali makangag. Sige nga rod, sir. Pangkitaan ka na kayo. Ibagam tayan mo, tatagasin ka. Aglugan na kiti kotse. Sige nga rod, sir. Apag isa tag-dismiss ako niti trabaho. Bueno, ibagam no sa dino ti pang pick upak kin ka. Umay ka dagos. Ala, sir. Class day to'y a restaurant. Dakil ti magastos dito eh. Sana problema. Amok ama inaig iti kaso day di Mr. Alconis ti bagam. Ha? Amoyo, sir? Amam ka. Ngam din na kamamo. Ha? Nailasin ko adagos ti boses mo iti telepono. Ngam dinak nailasin. Ayawan. Sakti ka na yun amang kumusta iti kaso day di, sir. Ita, anyo ti bagam? Kwa, sir. Diyak namin magustuhan ti kinapres ko ti kabarbaro at driver ti delivery truck da Ma'am Diana. Kano sa anak nagbidot. Ada grupo day chay adda ka sa tattao. Pagkunam.
Nakita namin iti na minsan. Napasnag ti pan nakisarsarita na iti inawagan na iti cellphone. Kasla adadakas nga ramidan ta. Kasta? One, sir. Sabali pa iti mapalpaliyo ko kadakwada kan Ma'am Diana. Ano ti mapalpaliyo mo? Nasingat ka unay ni titunggal mo isa. Pakabasulak laki ti daytoy. Gabuta, ibagak nga da relasyon da. Ala, bayam takitaan mi dayta. Agtultuloy ti investigasyon. Mabiitin ang masulbar ti kaso daydi Mr. Alcones. Talaga, sir? Wan, ngam di mulatan sarsarita ni ti sabali daytoy. Narigat no maibaga pa iti sabali kat maamuan ti suspect. Namnamain niyo, sir. Doon palat day tangay bagayong. Talaga, kaya't kumut na masulbar ti amin. Kaya't kumut amadusan no asino man ti kriminal. Mama? Diana, iha. Aday ba kayo? Agap apura ka di. Saan ba? Kaya't ko lang amin ti masapa asumrak iti opisina ita. Iha, di kay sapay agsarsarita iti anak mo. Awan samot ti panawin mo kani Medi. Kasarsaritak ba ti cellphone, mama? Di kamot ngaminan makapagtumpong dito balay. Nasakit tinakam di anak mo kan ka. Di nak ngamin maawatan ti anak ko, mama. Hawen tani. Naipamaysan samot ti imatang mo iti negosyo. Mama. Diana, iha. Awan ti sirbi ti negosyo a pagrigrigatan. Numapukaw mong tumutan pinapintas alinangan nyo iti anak mo. Mama. Ang mga no di mo pailaan mo, asaanin ang nag-enroll ni Mighty. Ano niya? O makitang. Masiguradok, adi na ibagakan ka dayta. Nasaan ang nag-enroll? Anyang harot ti pakakumikuman. Apay adyak makitkita dito balay. Kasano ang makitam? Kat no sumangpet ka, nakapanawin ti anak mo. Inton sumangpet mo ti anak mo, nakapanaw ka matan. Agsunga ni ti oras akad tayo dito balay. Mama. Iha, anya ka dila unay ti pakakumikumam. Tauray rabrabi ikat. Sa kala sumangpeten no, dandani alas 12. Saan ko mangagsakit tinakam mo, iha? Palpalagiban ka, kaputa madinsan tiar aramidam. Awan da kasi nga aramidak, mama. Naawanan ti bagayo, mapanak. Sige, awanan. Mapanak na rudan, mama. Ibagayon to iti anak ko. Ta saan arumwara inton rabi. Kasaritak to. Adula, amin! Sayang ti sweldo kiti may sa arabiin aglanganak. Apok. Nasimpat ti boss ko iti fast food. Isa din akong palupusan nga agawid iti panagrikap ti fast food. May mayat ka na maturog akong iti balayda. Kat agawid ak iti kastuyan nga oras. Kasta aya. Sana kaglangan iti trabaho inton rabi. No kayat ni mami, iso ti aglangan ang mga opisina. Kat urayin nagasumangpat inton bigat. Agyang manak no kaduan nak nga ag-overtime ita, Fina. Adot niya si kaswanta ang liquidation kadagiti simrak kan rimwar akwarta. Kaduan ka, ma'am. No apay kat nga minagalata nagikat ti bookkeeper. Dagos ti atap ko, Fina. Di na ang mga uray jak inadal ti accounting. Kat adamat amok iti kastoy ang trabaho. Ma'am. Sige, tulungan na. Dagito'y aresibo ti kitaam. I-reconcile ta kadagiti purchase orders manipod kadagiti regular a client tayo. Ada dito dagiti delivery receipts. Pagkukonektaan ta, tapno madukta lang tanuhus tumot na ang dagiti naka-file dito a deposit slips iti bangko. Loko matay siya yung empleyado dito yan niya, ma'am. Ala,
Rogyan ti trabaho. Awan sa bali amang kita kadagito ita na di siya. Ket agyaman nak, tatulungan nak. Rabi imanen. Ngamawan pa'y laang ni Diana. Anyan tuman nga ta nga orasan mo sumangpat. Anya nga talaunay ti pakakumikuman na. Bastoy Rabi. Ang mga naisuday ta umawag. Hello? Diana, ti kasaritak. Di pa'y simbagpet. Sino da ito'y? Siya may nangi. Ti driver ti delivery truck. Ha? Ti kaparparo at driver akakurkurak. Apayakas na marikatan ng agsawa. Hello, ma'am. Hello. Apay, anya ti bagam ka ni Diana. Ma'am, hold up kami ti financing. Ada kami tadi to'y highway. Iti accident, ti General Hospital. Matay sampik. Kadwa. Anya? Umawag kaya kumain ti pulis. Napunta ng tilinga. Nukasta, awagak ni Agent 540. Nailasin nyo kadida gitinang hold up kada kayo? Saan, sir? Nakaabungot na. Awanan. Naladamin ang koleksyon mi. Kanagiti in-deliver ni iti kliyente mi. Ala, di ka pa'y una agso. Spiyo to minante. Ilukan nyo met iti ambulansya da ito. Tamaipan na dago sa ospital. Yes, sir. Ipanda kayo di ospital. Agimbistigar kami dito. Di yula ka din nailasin dagi jay? Pulos. Uray boses da. Awan may baga. Kasanta una yan nagsasaw. Ma'am Diana, natayin di pahinanti ti delivery truck. Ano? Anya pa'y ti mapasamak iti daytoy apakasaritaan. Gagayem di uliwan na dinggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay